Gelintülü Şelalesi, il merkezine 90 kilometre mesafede olan Ayder Yaylası'nda yer almaktadır. Suyun düşüş şekli gelin tülünü andırdığı için bu adı alan şelale görülmeye değer bir tabiat harikasıdır. Ayder Yaylası'nda 300 metre yükseklikten akan Gelintülü Şelalesi, yaylanın tam merkezinden yükselmektedir. Kaçkar Dağları Milli Parkı sınırları içinde yer alan şelalelerin en dikkat çekicilerinden biri. Berrak bir havada yukarıdaki yeşil yamaçları aşarak ince beyaz bir doğak gibi yüzlerce metreden süzülen Gelintülü Şelalesi son kademesinde 23 metredeki kayalardan kendini boşluğa bırakıyor, masmavi bir gökyüzü, yemyeşil orman dokusu ve bembeyaz şelalenin oluşturduğu renk kontrastı görenlerde hayranlık uyandırıyor. Suyun düşüş şekli gelin tülünü andırdığı için bu adı alan şelale görülmeye değer bir tabiat harikasıdır. Ayder, Çamlıhemşin ilçesinin 19 kilometre güneydoğusunda 1350 metre yükseklikte çam ormanları ile kaplı, daha ziyade yayla niteliğinde bir yerdir. Fırtına Deresi boyunca eşsiz doğa güzelliklerini izleyerek varacağınız Çamlıhemşin ilçesi hudutları dahilinde yer alan Ayder Gürgen dibiyle aşağı ve yukarı ambarlık Gelintülü Şelalesi, yayla evleri, çiçekli düzleri, türlü çiçeklerden elde edilen balı ve şifalı kaplıcasıyla sırtını Kaçkarlara dayamış çam örtülü yamaçlarla kaplı cennet görünümündedir. Fauna açısından da zengin olan Kaçkar Dağları'nda çengel boynuzlu dağ keçisi, kurt, ayı, domuz, tilki, vaşak, geyik, sansar, çakal, kuşlardan sülün, kartal, doğan, atmaca, şahin, yaban tavuğu ve benzeri yaban hayvanları bulunmaktadır. Her yıl Nisan ve Mayıs aylarında Karadeniz'den ayrılarak Hemşin, Fırtına ve Çağlayan dereleri boyunca sadece yumurta bırakmak için seyahat eden deniz alalarının derelerdeki üreme faaliyetlerini görmek ve izlemek dikkate değer bir olaydır. Her yıl yumurtalarını söz konusu derelerin aynı yerlerine bırakan deniz alaları Ağustos ve Eylül aylarında tekrar denize dönmektedirler.